Nō te tīmatanga o te tau nei i mahuta ake ai te wairua wenerau i te hapori kapa haka i te whakatau a te kōmiti whakahaere i te whakataetae kura tuarua o te motu kia kaua ngā tama tāne e karawhiu i te poi. Nā wai rā ka kihirua te kōmiti i tērā whakatau a rātou, ā, nō te rā nei ka tū tētahi kura tama tāne me te aha, inā te rerehua o tā rātou tū karikari i te poi. Nei rā a Hānia Douglas. Koira te iho o te tohe. Kei te kawe mātou i te kaupapa o te poi e taea ana e te tāne te whakamahi i te poi. Koira, koira te, te ngako o tō mātou tū. Engari te āhua nei, kua tau. Ko te mea nui, kua ea tērā kaupapa, nō reira, kua wātea mātou ki te oke tonu i te oke o Hato Paora, arā, ko te poitera. I te pueatanga mai o tēnei take, ka tino tohe a Hato Paora ki te poi tonu i tā rātou poi. Ko te mea nui, kua eke rātou ki te taumata e wawatatia ana. He pai marika ki te whakawhiti mai i te haka e whakaatu ana i te taniwha i roto i a koe, ka tae ka, ka, ka whakawhiti atu ki, ki te poi, whakawhiti atu ki te, te whakahiki i te wairua, ki te whakatenatena i te minenga. E ai ki te kaiako o te kapa o Hato Paora, ko ngā tikanga Māori tonu i noho hei kaitaunaki i to rātou tū. He hiahia noa nō mātou ki te whakaatu i aua akoranga kia mōhio noa mai te iwi, te motu, ā, he nui kē ngā whakamahinga o te poi, ehara noa i te mea he poi hei whakangahau noa i te tangata. Engari ahakoa tāne mai, wāhine mai rānei, te āhua nei ka ora tonu ngā mahi nei ā haere ake nei. Atakoia. Hania Douglas, Te Karere.